السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، al-mukarramun, para alim ulama, para ghuru, para sè seppo sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jamaah anggota koloman sholawatan dzikiran malem Sennènan sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Sohibul bait, Tarètan Rahman sakaluarga sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, pertama-tama ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sami-samiya mojhi syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ampon bânnya' èparèngè rahmat dâri Allah, èparèngè nè'mat taufik sarta hidayah. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sampè' detik ka'dinto bhâdhân kaulâ selalu beribadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, senneng bersilaturahim, bisa menghadiri dâ' ka tempat ka'dinto dalam rangka memakmurkan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi Muhammad, tor jhughân bhâdhân kaulâ sadhâjâ ghuna kaangghuy ajhâlannaghi aghâmana Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ kegiatan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, amal ibadahna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, amal solehna bhâdhân kaulâ sadhâjâ, moghâ-moghâ katarèma mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa melimpah curahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau ampon berhasil abhâkta bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dâri alam kabudhuwân èbhâkta dâ' ka alam èlmo pangaonèngan. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa membedakan antara sè hak bân sè batil. Sè saterrossa bhâdhân kaulâ menyampaikan syukran katsira, mator sakalangkong sè cè' bânnya'an dâ' ka Tarètan Rahman sakaluarga sè ampon nyèyapè tempat, nyèyapè sadhâjâna ghuna kaangghuy lancarra kegiatan è malem mangkèn ka'dinto. Jazakumullah khairal jaza. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparènga bâlessan yang terbaik buat keluarga dâri Rahman sakaluarga. Hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, alhamdulillah, ampon alaksana'aghi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa'aghi pamaosan sholawat. Pamaosan sholawat ka'dinto merupakan ibadahna bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Salah satu ibadah sè èkasennengngè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala bân lakar èparènta'aghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Sebagaimana è dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân para malaèkat-malaèkatta Allah, sadhâjâna ka'dinto bersholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Memberikan sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ selaku umat manossa yang telah mengaku dirinya beriman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparènta dâri Allah kaangghuy bersholawat dan salam dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dikatakan orang yang beriman. Èkoca'aghi orèng sè samporna imanna, manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ kenceng kaangghuy selalu bersolawat dâ' ka Nabi Muhammad. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èangghep hambanya Allah. Èangghep hambanya Allah sè samporna imanna, manabi bhâdhân kaulâ sadhâjâ lako bersolawat dan bersalam dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, manabi bâdâ ommat manossa menentang, ta' endâ' kaangghuy bersolawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad, berarti orèng ghânèka ghi' ta' samporna iman. Karena ka'dinto merupakan parenta dari Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Maka dhâri ka'dinto ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ pasegghut kaangghuy bersolawat dâ' ka Nabi Muhammad. Pabânnya' maca solawat dâ' ka Nabi Muhammad. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bhender-bhender èkacintaè, èkasennengngè, tor jhughân èrahmatè dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, jemaah kolongan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem maosa sholawat dâ' ka Nabi Muhammad, bân-sabbhân sholawat dhâri sennengnga Allah terhadap bacaan sholawat, Allah ka'dinto aparèng bâlessan sè rajâ dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Saponapa sampè' èsebbhuttaghi orèng sè maca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sakalèyan, maka orèng ghâpanèka èparèngè kabhâghusân 10 kabhâghusân. Sabbhân-sabbhân sholawat. Tinggal bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngalèyaghi. Maka dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sadhâjâ tadâ' rogina bhâdhân kaulâ majâr bânnya' maca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dhibi' adhâbu, "Man shalla alayya sholatan, shallallahu alaihi biha asyra." Pa'-sapa bhâi orèng sè maca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad, Allah bhâkal aparèng bâlessan kabhâghusân sampè' 10 kabhâghusân. Nèka sabbhân-sabbhân bâcaan sholawat. Bân bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, dhâri kencengnga, dhâri suka'an terhadap sholawat, Allah ka'dinto maghâmpang kaangghuy narèma terhadap du'ana hambanya. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto èpaghâmpang kaangghuy ètarèma du'ana dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi èghellunè kalabân sholawat, ètotop jhughân kalabân sholawat. Nèka dhâri suka'an Allah terhadap bâcaan sholawat. Dhâri sennengnga Allah terhadap sholawat. Sampè'-sampè' Allah ka'dinto mempermudah kaangghuy narèma du'ana hambanya, narèma du'ana bhâdhân kaulâ sadhâjâ manabi ta' ngaloppa'aghi bâcaan sholawat. Saèngghâ di dalam adabud du'a, tata krama du'a, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto èpakon ghellunè kalabân hamdalah, ghellunè kalabân bâcaan sholawat. Baru bhâdhân kaulâ sadhâjâ anyo'on ponapa sè èkasokanè kaangghuy diajukan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buru lastarè du'a-du'ana bhâdhân kaulâ sadhâjâ baru ditutup dengan sholawat, jhughân ditutup dengan hamdalah. Nèka kaangghuy ceppet diterimanya, ghâmpang ètarèmana du'ana bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan. Nèka kan menandakan bahwa dhâri cintanya Allah terhadap orang yang membaca sholawat. Dhâri sennengnga Allah terhadap bacaan sholawat. Di samping ghâpanèka, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ di dalam suatu majlis yang didahului dengan bacaan sholawat, yang dibacakan sholawat, maka Allah menurunkan rahmat, menurunkan kasih sayang kepada orang-orang yang berada di dalam perkumpulan tersebut. Bahkan ketika kita mau berpisah, ketika kita mau meninggalkan terhadap tempat ghâpanèka, ghi' èanjurraghi kaangghuy maca sholawat. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ketika pon ka roma otabâ ka onjhângan ka'dhissa', ampon lakar sadhâjâ, "Allahumma sholli ala Muhammad." Ka'an maksudnya kenapa? Mengajak dâ' ka sadhâjâna kaangghuy ketika kita mau meninggalkan suatu tempat, jhâ' ngalopa'aghi bacaan sholawat. Ghi' èstona bâ kita, "Allahumma sholli ala Muhammad," ayat nèka, kaulâ bân-sèbân pon ketika kita mau meninggalkan suatu tempat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam," ampon cokop, ta' pa-napa. Kèng, ketika bâdâ orèng menyuarakan, "Allahumma sholli ala Muhammad," pola orèng sè loppa pas enga'. Karena akan meninggalkan suatu tempat, akan berpisah dengan orang-orang yang berkumpul, kita pas enga' sadhâjâ, "Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi." Nèka. Jadi, jangan diartikan, "Oh, ma' bâdâ, napa nyana orèng, oh, maca sholawat rè berarti nyoro orèng dhuli molè." Bukan. Mengingatkan kepada kita ketika kita mau meninggalkan tempat, bacain sholawat. Parkara sampèyan ta' apal iman ghâllu, ta' pa-napa. Makè pon baca, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi." Ghi' neng-enneng ta' pa-napa. Bânnè kèng berarti, oh, disuruh ondur lah. Bhunten. Kèng karo mengingatkan, barangkali kaulâ bân sampèyan pon palèman lah, mau meninggalkan, mau berpisah, ayo, cè' kaloppaè bacaan sholawat. Para hadirin jamaah koloman sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, semakin banyak membaca sholawat, semakin banyak harapan kita kaangghuy semma' apolong dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajjhân bânnya' sholawat kaulâ bân sampèyan, sajjhân bânnya' arebbhân kaangghuy semma' apolong bâdâ è sowarghâna Allah sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Karena orèng-orèng sè bânnya' sholawat ka'dinto bhender-bhender èkakerrongè dâri Rasulullah. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala majân semma' dâ' ka orèng sè bânnya' sholawat dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è tempat yang terpuji, è tempat yang terhormat. Karena ketika orèng ka'dinto bânnya' sholawat, ketika orèng ka'dinto bânnya' bacaan sholawat, maka orèng ghâpanèka semakin terhormat è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin ro'om orèng sè bânnya' sholawat, maka orèng sè ro'om, orèng sè terhormat, andi' harapan besar kaangghuy along-polong bân Kanjeng Nabi. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, di samping bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto memperbanyak sholawat, pertanda orèng ghâpanèka kèng bhender-bhender jhât lakar cinta ongghu dâ' ka Rasulullah. Orèng mon pon cinta kepada Rasulullah, sakonè'-sakonè' nyebbhut asmana. Mon pon orèng bhender-bhender sayang kepada Rasulullah, hormat kepada Rasulullah, tunduk ka Rasulullah, sakonè'-sakonè' abâ' menyebutkan asmana Rasulullah. Bahkan di dalam sèttong keterangan, ketika menyebut asmana Allah, jhâ' kaloppaè. Jadi ketika kaulâ bân sampèyan umpamana menyebut, "Ya Allah," sebutlah, "Ya Allah, ya Rasulullah. Allah, Muhammadur Rasulullah," dan seterusnya, dan seterusnya. Jadi ketika kaulâ bân sampèyan menyebut asmana Allah, Allah akan suka kepada seseorang, Allah akan cinta kepada seseorang ketika disebut juga asmana Nabi Muhammad. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ketika mendengar seseorang menyebut asmana Muhammad, maka bhâdhân kaulâ langsung bersolawat kepada beliau. Jadi ada orang berceramah, ada pengajian umpamanya, pas menyebutkan namanya Muhammad, maka bhâdhân kaulâ langsung nyambung, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallim," dan seterusnya. Atau "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Yang penting bersolawat kepada Nabi Muhammad. Bahkan di dalam sèttong keterangan kan itu èdhâbuwâghi, mon bâdâ orèng ngèdhing asmana Muhammad, ternyata tak bersolawat kepada beliau, maka orèng ghâpanèka digolongkan kepada orang-orang yang bakhil. Ègolongaghi orèng sè cerrè'. Kaulâ bân sampèyan mèreng asmana Muhammad, ternyata ta' lincah lidah kaulâ bân sampèyan kaangghuy bersolawat. Orèng ghâpanèka ègolongaghi sareng orèng-orèng sè bakhil. Èkoca'aghi orèng cerrè', ca'èpon. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ manabi èsebbhut asmana Muhammad, asmana Rasulullah, paghâncang, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli alaihi wa sallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Dan seterusnya, dan seterusnya. Para jamaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Di samping bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto memperbanyak sholawat, yang terpenting polè ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, di samping selalu menyebut-nyebut asmana Muhammad, bhâdhân kaulâ ka'dinto betul-betul cinta kaangghuy selalu tunduk patuh terhadap sunnah-sunnahnya. Napa sè èkalako dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abâ' ghân samampuna lako terro nèrowa. Napa sè èkalako dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghân samampuna abâ' terro nyontowa. Baik dari segi ucapannya, Nabi Muhammad manabi abu-dhâbu, selalu abu-dhâbu kalabân sè alos. Dâ' ka orèng seppo, dâ' ka majhâdhi', dâ' ka satarètanan, dâ' ka sabhânjhârân, dâ' ka potra-potrana sadhâjâna. Dengan bahasa yang halus, dengan bahasa yang lemah lembut, sehingga membuat orang ka'dinto semakin senang. Ma' polè pajhât sakanca'an, musuh pun nèka bisa tertarik dengan Nabi Muhammad karena bahasanya yang selalu lemah lembut. Ghân samampuna abâ' terro nèrowa, abâ' terro nyontowa. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, makè ta' sadhâjâna bâdâ napa sè èkalako Nabi Muhammad ètèro, èconto bi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dari segi pakaian, Rasulullah lako selalu berpakaian yang sopan, selalu berpakaian yang rapi, selalu berpakaian yang bersih, selalu berpakaian yang harum. Ghân samampuna kaulâ nyonto terhadap napa sè èkalako Nabi Muhammad. Saka'dinto jhughân gerak-geriknya Nabi Muhammad ketika berjalan. Nabi Muhammad ka'dinto selalu berada di belakang orang yang lebih tua. Dhâddhi manabi kaadâ'ân amit ghâllu. Manabi bahasa samangkèn, karena pon osoma sepeda, ngalakson ghâllu. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto ketika adhârâ' bersama-sama, umpamana aghâlluranna, mungkin aèdin ta' langkong mon bahasa samangkèn. Ta' langkong, Pak, dhân kaulâ polana cè' ngaburuna kaadâ' èngghi. Gerak-geriknya pun Nabi Muhammad ka'dinto luar biasa, penuh dengan adab, penuh dengan tata krama. Ghân samampuna kaulâ bân sampèyan sadhâjâ, di samping bhâdhân kaulâ banyak bersolawat kepada beliau, bhâdhân kaulâ nyonto ponapa sè èkalako dhâri Nabi Muhammad. Saka'dinto jhughân Nabi Muhammad ketika ghi-lèngghiyân, Masya Allah, menyenangkan terhadap orang sè alèngghi sareng Nabi Muhammad. Anapa polana? Alèngghi kalabân sopan. Nabi Muhammad bâdâ è adâ'na orèng sopan. Ghi-lèngghiyân è samping kanan kirina. Nabi Muhammad ka'dinto jhughân sopan. Sampè' masalah arèng-parèng pun, Nabi Muhammad ka'dinto memberikan ajaran dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Dhâri sopanna Nabi Muhammad, dhâri ajâgâna tata krama, è dhâlem aghi-lèngghi ka'dinto arèng-parèng ca'èpon èpakon pajhâlân ka kanan. Walaupun è samping kirina ka'dinto mungkin bâdâ sè lebbi, agak lebbi molja ngono. Dhâri pedulina Nabi Muhammad terhadap ponapa sè semma' sareng Nabi Muhammad, majhâlân tè umpamana, èparèngaghi dâ' ka sè lebbi kanan, terros ka sè kanan, ka sè kanan. Sanajjân è samping kirina ka'dinto mungkin dianggap lebih tinggi, dianggap lebih molja, dianggap lebih terhormat. Nabi Muhammad kan memberikan kepada yang ada di sebelah kanannya yang lebih dekat. Sampai masyarakat itu diajarkan, yang menunjukkan bahwa begitu tingginya ponapa sè èkalako dhâri Nabi Muhammad terhadap sesamanya. Saèngghâ orèng yang akompol sareng Nabi Muhammad selalu seneng, selalu rindu dâ' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka è dhâlem masalah ghi-lèngghiyân. Arèng-parèng pun Nabi Muhammad ka'dinto ngajarkan èpakon parèngaghi dâ' ka bâgiyân sebelah kanan. Toro' di sè kanan saka'dinto. Para jemaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saka'dinto jhughân Nabi Muhammad ketika moy-tamoyan membuat orang nèka selalu seneng dâ' ka Nabi Muhammad. Membuat orang ka'dinto lako terro acabis polè dâ' ka Nabi Muhammad. Anapa polana? Begitu tingginya adab, tata krama sè èkalako dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terhadap semua sahabatnya, terhadap semua orang yang berkumpul dengan Nabi Muhammad. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mon bhender-bhender, napa, mengetahui, memahami makna puji-pujian, sholawat bersenji sè èmaos dâri bhâdhân kaulâ sadhâjâ, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ka'dinto bisa aghârâjhâ aèng mata. Mon pas bhender-bhender ngaonèngè arti ponapa sè èbâca dâri kaulâ bân sampèyan ketika abersenji, ketika bhâdhân kaulâ bersolawat, ketika berpuji-pujian. Karena èssèna bersenji, èssèna sholawat, èssèna amolod kassa kan bâdâ bersolawat, bâdâ puji-pujian. Yang semuanya ka'dinto mengagungkan terhadap Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon bhâdhân kaulâ meresapi, Masya Allah, begitu tingginya perjuangan Nabi Muhammad, begitu muljana Nabi Muhammad, begitu sopannya Nabi Muhammad, begitu menyenangkannya Nabi Muhammad. Nèka mon kaulâ bân sampèyan benar-benar meresapi dan mengetahui makna yang ada di dalam bacaan bersenji, bacaan sholawat, bacaan mungkin qasidah juga. Kassa semuanya kan di antaranya ada sholawatnya, ada puji-pujiannya. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sajjhân semma', insyaallah, dâ' ka Rasulullah, sajjhân semma' kaangghuy ngaollè rahmat dâri Allah, karena abâ' ketika bersolawat, ketika kaulâ bân sampèyan berpuji-pujian dâ' ka Nabi Muhammad, atè ka'dissa' bener-bener mangètong ongghu, Pak. Wah, abâ' seakan-akan jun-ajunan sareng Nabi Muhammad. Bânnè kaulâ, bânnè karo sekedar atap-tatang jung nyarèngan. Ta' mengapa panyarèng, sè penting, Pak, ikhlas nèka. Cuma sè lebih penting ka'dinto, ketika bhâdhân kaulâ maos, meresapi. Ya Nabi, salam alaika. Wahai Nabi Muhammad, salamun alaik. Kesejahteraan dâ' ka ajunan Muhammad. Amin. Ya Rasul, dan seterusnya, seterusnya. Bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan, ya silakan, panyarèng bâca'anna, cuma lebih penting polè resapin, maknain napa sè bâdâ è dâlem bâca'an-bâca'an sholawat otabâ bersenji. Para jemaah sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala sajjhân senneng, sajjhân cinta dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è dâlem ghu-lagghuna yang sèyang malem-malemma bân pettengnga, ketika bhâdhân kaulâ memperbanyak sholawat dâ' ka Nabi Muhammad. È dâlem sèttong katerrangan èdhâbuwâghi, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ketika mau mengerjakan sesuatu, sebelumnya bhâdhân kaulâ maos asma Allah bân menyebut kalabân sholawat dâ' ka Nabi Muhammad. Anapa polana? Sadhâjâ kalakowan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sadhâjâna ingin dirahmati dari Allah. Sadhâjâ ponapa sè èkalako bhâdhân sadhâjâ terro katarèma'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ponapa sè èdhâ'âr dâri bhâdhân sadhâjâ, sadhâjâna ka'dinto terro èpabarokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bhâdhân kaulâ didahului dengan bacaan asma Allah, bân jhughân ta' ngalopa'aghi bersolawat dâ' ka Nabi Muhammad. Saperte maca, napa, maso' ka masjid saos, "Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma ghfirli waftahli abwaba rahmatika." Saèngghâ bhâdhân kaulâ andi' perasaan bahwa saya masuk ke masjid, insya Allah saya dekat dengan Rasulullah. Saya masuk ke dalam masjid, saya beribadah bersama Rasulullah. Mon èresapi ketika ghulâ bân sampèyan maos, "Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma ghfirli waftahli abwaaba rahmatika." Dhâddhi, kaulâ terro aibâdâ dâ' ka dâlem masjid, karna dhân kaulâ nyebbhut kalabân shalawat dâ' ka Nabi Muhammad, andi' perasaan. Abâ' bersandingan dengan Nabi Muhammad. Abâ' berdampingan dengan Nabi Muhammad. Abâ' along-polong sareng Nabi Muhammad. Insya Allah, ketika bhâdhân kaulâ berzikir, ketika bhâdhân kaulâ mengaji, ketika bhâdhân kaulâ berdoa, insya Allah sajân khusyuk. Kenapa-napa? Andi' perasaan todus abâ' mon pas aghâjâ'â, todus abâ' mon ta' dinessa. Kenapa-napa? Abâ' parapan apolong sareng Nabi Muhammad. Kan saka'dinto. Cuma kadang-kadang kita belum meresapi. Sehingga ketika masuk ke masjid, kadang-kadang kita lupa akan tujuannya, bahwa tujuan abâ' entar ka masjid terro ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang-kadang lupa, sanajjân parappa'na Jum'atan, khotbah parappa'na èbâca, abâ' lènga, ternyata masih ghi' bâdâ sè acaca dâ' ka orèng laèn. Ternyata ghi' bâdâ sè salèng adâ'-ghellâ' bân orèng laèn. Anapa? Berarti abâ' ghi' korang andi' rasa katodusân dâ' ka Allah. Bân ta' andi' perasaan jâ' abâ' parappa'na, napa? Berdampingan sareng Rasulullah. Nah, kan? Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sadhâjâ saka'dinto jhughân ketika moy-tamoyan, bhâdhân kaulâ sadhâjâ ta' osa jhâu-jhâu, nah. Ketika acabis dâ' ka ulama, acabis dâ' ka kèyaè, kadhâng bâ' magettek. Anapa? Andi' perasaan todus. Anapa parappa'na polong sareng ulama? Abâ' parappa'na jun-ajunan sareng ulama. Ponapa polè sareng Rasulullah? Karna abâ' parappa'na jun-ajunanna sareng Allah. Ghânèka. Dhâddhi ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Torè pajhân, napa? Pajhân mantep è dâlem membaca sholawat ketika mau melaksanakan apapun, ketika mau melaksanakan ibadah apapun, ngèrèng. Jhâ' sampè' ngalopa'aghi sholawat. Saèngghâ bhâdhân kaulâ andi' perasaan todus mon abâ' ta' dines, todus mon abâ' ta' makhusuk, todus abâ' mon ta' mabhânteng. Karna kenapa? Abâ' parappa'na polong bân Nabi Muhammad. Ghânèka. Barangkali nga' ka'dinto, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ ketika entar dâ' ka koloman, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Lèngghi, ya. Saèngghâ ponapa? Bhâdhân kaulâ ketika lom-koloman, ketika moy-tamoyan, ketika dhârengngaghi pangajiân, abâ' ka'dinto andi' perasaan bahwa bhâdhân kaulâ apolong sareng Nabi Muhammad. Ghânèka kalabân cara membaca sholawat terlebih dahulu. Saka'dinto jhughân abâ' mau meninggalkan. Nyangki, Allahumma sholli ala Muhammad, mon sè mimpin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ampon kalowar. Saèngghâ bhâdhân kaulâ andi' perasaan meninggalkan dari rumah seseorang, meninggalkan dari tempat seseorang, abâ' kalowar kalabân sopan, karna abâ' parappa'na along-polong sareng Nabi Muhammad. Ma'asyiral muslimin, jemaah koloman sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, khusussa bhâdhân kaulâ maènga' adâ' ka abâ' dhibi', torè bhâdhân kaulâ sadhâjâ pajhân senneng kaangghuy selalu memperbanyak membaca sholawat dâ' ka Nabi Muhammad, bân sè penting polè torè bhâdhân kaulâ sadhâjâ benar-benar senneng kaangghuy alaksana'aghi sunnah-sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ èyakonana sebagai ummatta Nabi Muhammad, bân lagghu' bisa apolong sareng Nabi Muhammad bâdâ è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina anyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koloman malem Sennènan sè bhâkal dâteng teppa' dâ' ka giliranna tangghâ'na Faisal Saputra. Faisal Saputra otabâ Haji Sudiya. Kemudian bâdâ undangan paparèng onèng pengumuman dâ' ka sadhâjâna sakauman Pancong. È arè Jum'at, salastarèna Jum'atan, èyatorana alèngghi dâ' ka dâlemma Pa' Rusdi. Arè Jum'at, salastarèna Jum'atan, sadhâjâna sakauman Pancong, towa ngodâ, è so'ona Kopaka, dâ' ka dâlemma Pa' Rusdi. Insyaallah, melaksanakan peringatan Maulid Nabi, karena hari Jumat nèka pon maso' dâ' ka bulân Molod. Saka'dinto, paparèng onèng sakalangkong.